Nyob zoo peb sawv daws, hnub no kuj noj qab nyob zoo thiab ka. Hnub no kuv tsis ua dab tsi na, kuv khoom zoo me me thiab na yom. Kuv xav tias kuv los mus qhia txog peb cov Hmoob sawv daws install yus lub Windows txog thaj chaw uas yus yuav format ntawm yus lub, yuav nqes lub Windows tshiab, ces nws tsis kheev yus format ne. Vam tias tom qab nej saib kuv zaj video no tas ces nej yuav ua tau na. Kuv hu ua Pov no, kuv xeem Muas, kuv nyob Xeem Las, kuv kawm ntawm tshav kawm Tây Bắc University. Kuv kuj yog kawm los mus IT thiab na, IT, ib yam li ntawm no kuv lub email li no na. Kuv lub email ces muaspov@vit94.com no. Ua tsaug ntau na. Peb pib mus na, ua zoo saib thiab nej thiaj li ua xyaum tau. Qhov no yog tias nej ua txog no ua tsis zoo yog nej tsis pom qab ua cas li ntawd lauj. Nws muaj lub Windows zoo li no na, nws tshwm lub Windows zoo li no na, no na. Nws tshwm tias Windows cannot be installed to this disk. Nws tias lub Windows no mas tseem yau li lub ntawm no na. Yuav tsum muab hloov li no. Tam sim no ces yog yus, nws tsis kheev li no ces twb yog lub hauv qab no tseem yog ZMT tsis pub yus format ne. Yog tias tej lub computer no txog qhov no ne, nws lub MPR lawm ces yeej format ok mus kiag xwb tau lawm. Tiam sis yog tias ZPT ces nws tsis pub yus format, ces nej yuav tsum muab hloov los mus rau tus MPR no. Tom qab nej hloov tas tus no mus ua tus saum toj no MPR lawm ces format tau lawm, ok, mus lawm. Yog nej xav muab hloov tus saud rov los mus ua ZPT kuj ok xwb, tsis muaj dab tsi li, ua tib yam xwb. Tiam sis mas kuv xav qhia rau nej tias kom mus, tam sim no lub computer no nws tseem yog lub hauv qab no na, ces muab hloov mus rau lub saum toj no kom yus thiaj li format tau xwb. Ntsia zoo na. Nej restart yus lub computer dua na, ces txog thaum muaj lub Windows tshwm tuaj ces nej coj, nej xaiv tias set up, ho xaiv tias install mus txog qhov nqes kis no na, nqes tus no rau na, ces nej nias shift F10 no rau, ces nws tshwm tuaj lawm. Thiab mas muaj tej lub mas nws tsis yog li no, nws muaj tej lub mas nws yuav tsum nias shift Fn F10 no mas nws mam tshwm tuaj rau yus. Ho kuv lub ces nws li no xwb tshwm lawm, tus no xwb, ib yam no na tshwm lawm. Thaum twg uas nej nias shift F10 lawm na, ces nws lub Windows CMD no nws yuav tshwm tuaj. Ces nej sau rov qab li nram qab no na, nej sau diskpart, enter, tes tib pliag ntawd, ces nws tshwm tuaj thiab. Nej sau list disk, lub qhov no mas yuav tsum tseg ib qho, mas enter thiab. Ces nws yuav tshwm zoo li no tuaj na. No ne, diskpart qhov no, ces nws tshwm li no tuaj na, Microsoft Diskpart version. Qhov no ces ib lub computer txawv ces nws tshwm txawv na lub no na, version. Tas nej twb sau qhov list disk no ne, ces nws tshwm zoo li no tias status online size no, nws qhov thaj chaw loj na, qhov no ces tsis tau muaj dab tsi nws tseem khoom na. Li no, ntawm no ces nws tseem yog ZPD ne, yuav tsum muab hloov mus rau M, piv. Nej sau tom qab no na, yuav kom format tau nej lub chaw ntawd na, nej nqis lub Windows tshiab na, sau select, qhov no tseg ib qho chaw, read ib qho chaw, 0. Tom qab ntawd nej nias enter. Select read 0, ces nws sau nws yuav tshwm tuaj tias read 0 is now to the selected read no, nws hais tias twb xaiv tau no, xaiv tau lawm. Mas yuav mus hloov lub no ntag lawm, ZPT. Mas tom qab ntawd nej sau hais tias clean, clean, nias enter. Tau tib pliag os, ces nej sau convert, tseg ib qho no na, mam li MPR, nej nias enter thiab. Ces tos tib pliag ntawd kom nws ua hauj lwm tiav me ntsis, ces nej nias exit, tas nias sau exit no rau nias enter no na, tas ces nws yuav tshwm li no tuaj. Txog thaum nej nias exit lawm ces tos tib pliag os, nws hais tias leaving this path no, tias tos me ntsis nws tseem khiav tawm no. Tom qab no nej txog qhov no ces nws tiav qhov no na, ces nej mus muaj ib lub saum no na, nej mus tawm ntawm thaj chaw no mus, ces nej rov qab mus install nej lub Windows xwb. Nej lub Windows ces zaum no ces nws kheev nej format lawm mas. Ces zaum no tas nej nqes tau lub Windows los sis tias install lub Windows tshiab lawm. Li no xwb, ua tsaug ntau na. Vam hais tias yuav pab tau nej kho nej lub Windows kom nws khiav zoo dua li os. Yog tias yus ua hauj lwm nws khiav tsis zoo yus kuj tsis zoo siab thiab lauj. Ua tsaug ntau. Li no xwb.